Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP, si tetap banci denga kita jumpa i bas channel YouTube kami enda, lako si persiapken dirinta guna menyongsong PA Moria GBKP i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina senina Moria kami bas Tuhan. Tentu satu pemberian Tuhan yang perlu kita hargai di dalam hidup kita adalah sebuah kesempatan yang berharga. I ja kesempaten si ibereken Tuhan man banta enda banci menambahi semangat jiwa dan raga kita untuk hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Enda me si iajari kita lako menyemangati kita menjalankan segala sesuatu bagaimana kita hidup dalam kebenaran itu. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kerina si ibahanndu i bas geluh kami, o Tuhan, malem kel ate kami, meriah ukur kami, Bapa. Pasu-pasu kerina kegeluhen si erbanca kami ngasup ngidah kiniulinndu, gelah i bas kami ndalanken sura-surandu, Tuhan. Enda jadi sada penyemangat man kami guna tetap ndalanken hal-hal si perlu ipekena kami bas geluh kami. Ngerana Kam, Tuhan, i bas Kristus kami enggo ertedeh ate, ngaloken Kam. Amin. Moria kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta menyongsong PA Morianta minggu enda, mari sioge kitab Daniel pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si itugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna, perdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna, ngaturken kerina kerajan. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta PA Moria minggu enda. Arah Kata Dibata enda si enggo enda iaturken ras iarahken kita, ibereken tema PA Morianta e me kap, jadi pasu-pasu i bas pendahin. Salam ate keleng, salam damai sejahtera i bas Tuhan nari. Man bandu kam kerina kekelengen kami Moria, dalam semangat, dalam ketangguhan kita dalam berpikir dan bertindak, berkat Tuhan menyertai setiap anak-anak Tuhan si setia ras nggeluh i bas dalin ni Dibata. Jadi i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sada hal si iingetken man banta e me kap, uga kita sebagai tinepa Dibata, kita tetap memiliki hakikat untuk bekerja. Karena bekerja itu adalah bagian panggilan Tuhan di dalam kehidupan manusia sebagai tinepa Dibata. Engkai maka enda hakikat panggilan Tuhan? Erkiteken Dibata pe i bas Ia njadiken si nasa lit i bas doni enda. Kalau kita membaca dari kitab Kejadian pasal 1, Tuhan menunjukkan etos kerja yang baik dan teratur bagi semua karya ciptaan-Nya, termasuk sebagai role model man banta i bas kita erdahin e. E maka erdahin ningen e, tentuna kita kerina sebagai anak-anak Tuhan, kita tidak memiliki pekerjaan yang sama semua. Profesi pekerjaan sue ras bidangna tentu lit nge enda bas kita kerina. Intina, sebagai ibu rumah tangga pe kita, lit nge pendahin si perlu situtusi, gelah i bas kehadirenta di mana pun kita berada, kita bisa menjadi berkat dan menyatakan kehadiran Tuhan di dalam diri kita melalui pekerjaanta. Jadi arah Kata Dibata enda tentu kita boleh belajar, boleh diingatkan kembali, gelah i bas memaknai sebuah pekerjaan si ibereken Tuhan, tutus, bersyukur, bertanggung jawab kita. Engkai maka enda penting ipersingeti kami? Adina sinen genduari enda, rikutken era digitalisasi si lit i bas kegeluhenta, banyak manusia tidak puas tentang pekerjaannya. Pekerjaan e seolah-olah akapna la sebanding dengan gaji yang dia peroleh. E maka la ia tutus erdahin, tempa-tempa erdahin e sebagai paksaan, tempa-tempa akapna erdahin e sebagai hukumen man pribadina. Semaka hasil yang dia peroleh dalam bekerja itu pasti tidak akan maksimal karena tidak dibarengi dengan ketulusan dan rasa syukur kepada Tuhan terhadap pekerjaan yang boleh kita lakukan di dalam kehidupenta. Jadi enda kerina tergantung pribadita, uga kita menyikapi pekerjaan yang boleh kita miliki. Tapi kekelengen kami senina Moria i bas Tuhan. Arah perikopta enda, tentu kita ibabai e mekap kita melihat perbahanen Daniel i bas erdahin. Tentu kita melihat pekerjaan Daniel itu, salah sada kita melihat pribadina lebih dahulu. Pribadi seorang Daniel, e mekap dasarnya i bas kehidupan si imilikina, e mekap Daniel memiliki integritas yang baik. Sue kata ras perbahanenna. Janah di dalam dirinya yang pertama dia tanamkan adalah hidup dalam Roh Allah yang dia sembah di dalam hidupnya. E maka kai pe terjadi dalam kehidupan Daniel, dia selalu mengutamakan relasi yang baik dengan Tuhan, enda teridah i bas jam doa Daniel si biasa ilakoken nini bulangna ntah pe nenek moyangnya, e mekap jam 9, jam 12, ras pe jam 3 karaben, jam doana e. Kai pe si terjadi i bas Daniel, dia utamakan itu sebagai pembangun spiritualitas yang baik di dalam dirinya. Bagem kepeken perjuangan Daniel hidup bersama Tuhan. Si peduaken kekelengen kami, selain daripada dia memiliki pribadi yang sangat beriman kepada Tuhan, dia juga berasal dari keluarga bangsawan si ikut itaban ku Babel. Memiliki keluarga dari bangsawan, memiliki paras yang menawan, sehat jasmani dan rohaninya, dia pelihara sebagai bentuk kesetiaannya menyembah Allahnya. Jadi artina arah kata enda, amin pe Daniel seh i Babel, dia bukan penduduk Babel. Dia orang Jehuda yang diangkut ke Babel, tapi dia tetap mempertahankan ise ia rikutken potensi dirinya yang berkualitas, memiliki hikmat, yang takut akan Tuhan. Itu menjadi jati diri Daniel. E makana si peteluken si idah i bas Daniel, dia memiliki hikmat untuk menafsirkan mimpi raja. Jadi artina karunia-karunia yang dimiliki oleh Daniel ini tidak perlu disangsikan oleh siapa saja yang dekat dengan dia, termasuk Raja Darius. E maka i bas perikopta enda, ketika Raja Darius mengangkat 120 gubernur di sejajaran wilayah pemerintahanna, tentu guna mengawasi gubernur-gubernur enda iangkat ka me enda Daniel ras dua kalak temanna sebagai wakilna guna mengawasi kerina gubernur si enggo angkatna e. Kai tujunna? Gelah stabilitas nasional terjaga, banci ikendaliken rikutken iangkatna para gubernur 120 kalak, gelah kerina sistem pemerintahan i bas paksa e kondusif ras banci terlaksana dengan baik. Tapi kai si terjadi? I bas iangkatna Daniel dan dua kalak temanna jadi wakilna, tuhu-tuhu teridah. Daniel bertanggung jawab, Daniel terteki, Daniel tutus. E maka i bas kinitutusenna ras bertanggung jawabna e, ras mehuli e, teridah enda kerina i adep-adepen Raja Darius. Seh maka potensi diri Daniel ini tidak diragukan lagi bagi kata kami ndai si pemena. E maka ketika ia melihat apa yang dilakukan oleh Daniel, Raja Darius berkeinginan menetapkan ia sebagai wakilna ras seterusna. Enda teridah ketika dia melihat bagaimana Daniel, ayat 3 si menjadi renungan kita, Daniel ini jauh lebih baik hasil kinerjanya dibandingkan dengan orang-orang yang dia angkat sebagai staf pemerintahan i bas Darius mengangkat hal-hal si deban arah kalak si deban si ipercayainya. Menonjol sekali kemampuan yang luar biasa yang ditunjukkan Daniel, sehingga meriah kal ukur Raja Darius, e makana hal si enda erbahanca cian ate kalak si deban, orang lain merasa cemburu terhadap perlakuan Raja Darius terhadap Daniel. Artina, ketika Darius mengangkat Daniel menjadi wakilnya, tidak ada berbau nepotisme. tidak diatur dan tidak ditukang-tukangi. Tapi demikian fakta menunjukkan potensi diri Daniel enda, lanai man ragunken, banci terteki, banci terhandalken i bas kemampuan si imilikina. Jadi arah kata enda, Moria, tentu secara teks kita mengerti dan memahami bagaimana firman ini menjadikan dan mengarahkan kita, perbahanen Daniel enda tuhu-tuhu banci jadi berkat i bas pendahinna. Jadi arah kata enda, tentuna i bas mereken usihen i bas pendahinta, enda jadi pasu-pasu man sekelewetta. Usihen i bas pendahin e labo erkiteken mbue senta si bereken kujah-kujah kita enda ikataken berpotensi. Tidak. Uang tidak jaminan ketika kita hambur-hamburkan, memberikan kepada orang lain, maka layak kita ikataken sebagai sekalak pemimpin. Tapi potensi diri kita itu, kapasitas diri kita, i bas bidang kai pe kemampuan e terandalken guna banci erguna memimpin kalak si deban ras memiliki integritas yang sangat berpotensi bagi Daniel ndai. E maka arah kata enda tentu Moria GBKP. Kam kerina Moria lit potensindu. Potensi apa yang bisa kam miliki untuk bisa berdampak kepada orang lain? Enda perlu asah arah kehadirenndu, memberi diri, waktu, bahkan pikiranndu erguna man kalak si deban. Reh rusurna kam terlibat i bas dahin-dahin si nterem, semakin terasah potensi dirindu si erbahanca teridah kemulian Tuhan i bas pendahinta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, lit aksi si perlu enda sirenungken ras sidalanken. Ogeken kami aksi si pertama. Bicara Morianta lit usahana si banci nampung tenaga kerja. Orati senina Morianta ntah lit anakta si perlu lowongan kerja sue ras bakatna, gelah teridah pe ise ia i bas pendahinna. Ini adalah pengasahan potensi. Potensi itu akan terasah jika dia diberikan kesempatan untuk membuktikan kapasitas dirinya. Salah satunya adalah kita mulai di dalam lingkungenta lebe. Lingkungan pekerjaan e bereken kesempatan man anakta guna banci menunjukkan potensi dirina. Adi i je kari enggo teridah, tentu ku bas hal yang lebih besar bisa kita rekomendasiken lako banci mengembangken potensi si lit i bas ia. Masalahna senina Moria megati kita mis sibari, kita membatasi, "Ah, ia nge lo kari tuhu, ini itu," ninta. Kasih kesempatan dulu. Kesempatan itu membuktikan siapa dia. Ula la sibere kesempatan enggo melala rananta e la payo. Tapi kesempatan monggo kasih, berikan itu sehingga kita bisa melihat apa kapasitas dan potensi dirinya. Nomor dua, bicara lit senina Morianta si beluh make up, merangkai bunga, pilih salah sada. Ban waktuta gelah i kursus Morianta. Arah enda teridah maka pemere Dibata si lit i bas kita jadi pasu-pasu man seninanta Moria. Moria GBKP adina er-make up, merangkai bunga, banyak sekali memiliki potensi. Ayo Moria, i bas inganta kerina, gelah sama-sama sikap kita kerina. Tunjukkan potensi dirita menjadi berkat kepada orang lain. Gelah radu sikap, radu mejile kal kita kerina sebagai aset Tuhan di dalam gerejanya arah kehadiran Moria GBKP. Enda me kata Dibata si ibereken kami gelah memotivasi kita, melalui pekerjaan kita, kita menjadi berkat bagi orang lain. Terpuji ermulia gelar Tuhan. Kita ersada i bas pertotonta. Bujur Tuhan, kataNdu ningetken kami bahwa melala kal potensi si iberekenNdu man kami guna ikembangken kami. Ajar kami persingeti enda gelah banci jadi sada menyemangati jiwa raga kami, memaknai potensi diri kami si enggo berekenNdu man kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.